Rohingya Muslim TV. Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Salmara Rohingya Mojlis Shura ar gura duniyar kona kona asé de Rohingya bab bái ma boin beggúnor muúntu házir óiyi. Aijja 2023 Januarir 8 tarík. Acá gorí incállah onora aijjar mozuri fúniba buli. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja dode gura duniyar Rohingya koum ókkolore muhátib goríyore silsilawar boyan hísabe koumor zeheniyot banaibálla buli onorar muúntu part nombor 87 nombor pec gora zar. Toi ibare Inglícor mazé nam diya giyé de Rohingya Unity in Diversity, Part 87. Tar mani aijjar mouzu ibare zaste, aijjar mouzu ibare zaste, ruwa gili kiyólla buli hoile beca beci báiyain ókkole hoódde añárar halot beci hóraf. Endilla obostár mazé añára keén goittám, keén gorí ham goittám. Endilla manúic ezone ze kiyala tuli. Te unity in diversity hoóde mani ki, manúic ókkolor kiyalat kisim kisimot tákileyó ekkán boro moksódolla buli ek óiyore, ettefak ettehad óiyore, unity kaim goríyore mani ham gorón. Tóile Rohingya koumottú ehón beca beci báiyain ókkol zaste tofrakar mazé asé. Kiyótti nozoriyati tour uore, kéyali tour uore, fikiri tour uore, sóc fikir ókkol forok forok fa zar. Toi ei hísabe ehón añára mili no farir, ezonor ek ek kéyal. Te ehón ín bekkúnore modde nozor rakí, zar zar kéyalat tete rakíyore, zar zar nozoriyat tete rakíyore, koumor aksoriyotor faidalla de, koumor mustakbalolla buli, decor mustakbalolla buli añárattú ek ói faron foribó. Ibá óilde aijjar mouzu. Te báiyain ókkol, hotá óilde ki buli hoile, ehón bekkúne hoi fare de ki buli hoile, Rohingya bekkúne zane de ki buli hoile, ehón añára Rohingya koumor halot beci hóraf. Aró din din beci hóraf óiyore aiyér. Te zibábe ducmon ókkole, zalem ókkole, muhalefin, munafikin ókkole zendilla gorí zaste entecár foida gorér koumor bútore, ere zaste keéngorí añára ettefak ettehad óitam. Ar gura koumtú to hono ettefak ettehad óide nái. Te hísabe hotá óilde ki buli hoile báiyain ókkol, añárar koum fura ettefak ettehad to hono ói no faribó. Kintu ekkán ham kamiyab goríbolla buli aksoriyotottú ettefak ettehador rayor mazé on foribó. Koumor hár tobkar manúic ókkol, elóm wala, fonna wala, elóm asé de ítara, elóm nái de ítara, moulovi sáb, mastor, ín bekkúnottú ekkán pejor mazé, ekkán tebilor mazé aiyóre, ek kutilla kéyal loi, ek kutilla fáisla loiyóre ham gorón añárattú beca beci zorurot. Ehón to Rohingya koume hoódde ki buli hoile añára ki goittám ehón? Añára pablik ókkole ki goittám? Ehón añárar manúic ókkol zaste zar zar moto tete mon kiya zi zar mone hoó teén gorér. Te ki hoódde ki buli hoile ehón zaste añára endilla gorí kamiyab ói no faijjum, añárattú zaste ibáre goríbolla buli añárattú mani mal asbab, hátiyar, tiañ foicá, bajet ín bekkún mukammal tour uore mozbut ói baade añára ham ín gorí faijjum de, self defense hoóde ibáre. Ar ki hoódde no, ziyán asé yían loiyóre añára lami zaigói Allar hukum, Allar torika loiyóre zaste añára lami zaigói, Allaye gabi modot goríbo, eddúror mazé añára salai zaigói. Ki en hoór? Ki hoódde no, añárattú furafuri zaste córiyoti tour uore zaste, Kuran ar hádis mozin zaste hamoré gorón foribó. Ar ki hoódde no, añárattú duniyar bútore torika loiyóre secularism, zar zar ham tete goríyore, zar zar dórmo tete falon goríyore, añárattú siyasotore zaste furafuri bábe hono ekkán zaste córi mamela no golaiyóre gorón foribó. Ki en hoór? Ki hoódde ki buli hoile ehón añárattú hókkor jomat zibáye ham gorí yían dilla koumor nuksan ór. Ar ki hoódde koumor zaste beci faida ór. Ki hoódde añárattú en gorón foribó, on gorón foribó, ar ki hoódde en gorón foribó, on gorón foribó. Te kisim kisimor zaste halot ókkolor uore zaste tofraka óiyore añára zaste na ettefake boi táki. Te etolla buli zaste añára saidde ki buli hoile koumor ham yían no goille no de etolla, no goille no fare de etolla buli añára ze ziyán báfi báfi boi, ze ziyán biccác gorí goríyum boi, ze ziyán nozoriya rakí rakíyum boi. Kintu añárattú se decor hók faibolla buli, ar Rohingya koumor hók faibolla buli, decor azadi faibolla buli, añárattú ekkán hotár uore hámaha mili fare foribó, endilla mili fare. Zibáre unity in diversity hoó. Tofraka kéyalot de kisim kisimor zaste plan programor de kéyal ókkol tákileyó ekkán boro moksódolla buli ek ói zongói. Te Rohingya koum te uggúa, Rohingya koumor moksód ekkán, Rohingya koumor dec ekkán, Rohingya zati uggúa. Te bekkúnor moksód óilde Rohingya koumoré zaste nejat don, Rohingya koumoré musibotottú uddár goron, jenosaidottu basai lon, nizor zominor hók nize faibolla kucíc goron. Yiánor mazé de bekkúne uggúa ek hotá. Te añára zodi bekkúne ek hotár uore aiyí, ek hotár uore aiyí dóile añára dasse añárar monzilor mazé zai faijjum. Kiyólla buli óile añára bekkúnor cóktire ek zagar mazé añára zoma gorí faijjum. Te yíato añáratte ziyán cókti asé, añáratte ze hátiyaror cókti asé, ze niki añáratte siyasi cókti asé, safarati cókti asé, kahátor rejjalor mazé manúic ókkolor cókti asé, iínoré dasse añára zar zar bútore tete alok alok gorónor zoriya dasse añára mumikká théli zai no farir. Te yíatolla ei obostár mazé añárar báiyain ókkole ze niki hotá hoór, añára keén goittám, añára ki goillé faittám de hoóde yían óile yíanor torika ekkán. Kiyólla Allaye manúic ókkolore foida goijjé, yíatolla bóli zar zar fikir, zar zar héyal alok alok. Bekkúnor héyal hon ekku dhilla óito noó. Kintu dasse Allaye akole solum diyé de hísabe ze ziyán buzé yíanoré hókkor uore dasse tíaiyóre fáisala gorí fare de, endilla surot hal asé. Te ei hísabe dasse añára zetó mazé ek ek decór mazé kissú Saudi Arob, kissú Bangladec, kissú Malaysia, kissú Thailand, kissú Amerika, endilla gura duniyar decór mazé sira sitte añára así, te añárar héyalat ókkol forok ówa. Kiyólla añára ek zagar mazé yó nái. Etolla añára guruf ókkolor mazé bout dhilla hotábattára hoi, pablik dasse añárar hotá ókkol fúniyóre dasse ettefak ettehador zagar mazé aró na ettefak ói zargói, acá borocar zagar mazé aró tarattú mayusi aái zargói. Te etolla bóli báiyain ókkol, añára mayus ói no faijjum, añára cekasta hurda zeheni loiyóre sinta gorí no faijjum. Añárattú azadana tor uore akole selim loi kúcor, kúcfamir sáte añárattú dasse nizor kúcore thík rakíyore añára hamor mazé añárattú mumikká zai faron foribó. Te etolla bóli ekmatro ekkán rasta asé, yían óilde ki bóli hoilé, añárattú hámaha, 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 zar zar kéyal tete rakí, zar zar nozoriya tete rakí, zar zar sinta tete rakíyore, age añárattú keéngorí añárar koumoré dasse yekjeheti banaiyóre, zehen sazi goríyore, añárar hókolla bóli, añárar dasse azadilla bóli, añárattú ki gorón foribó jinis yíanor mazé ek ói faron foribó. Etolla gom ók, hóraf ók, añárattú dasse hámaha aksoriyot báindottú dasse ek hotár mazé aiyóre añára self defense ore mozbut gorón foribó. Self defense sára honó rasta nái de, etolla bóli self defense zetará ehón gorér, itarar mote mili gorón sára ar honó rasta nái. Añára nize baze dasse ekkán endilla alok gorí toiyar gorí goríbolla bóli surot hal honó nái. Etolla bóli zetará ehón faro zonor mazé tákiyóre hókolla bóli joddo johod gorér, zibá niki añárar hókor jomaat bóli hoi, Harkatul Yakin, Arakan Rohingya Salvation Army, ibáre mumikká nizaibolla bóli añárattú dasse fottí zonottú yían uore dasse ekmot óiyore dasse fáisala gorí faron foribó. Ziín niki cók cubahat ókkol asé, ziín niki dasse golot, mani propaganda ókkol hókor jomaator baáre soler, iínoré dasse añára hanor mazé loi no faijjum. Añárattú sóhi tor uore ehón faáror bútore asé de ítara. Ehón faáror bútore zan dibolla toiyar óiye de ítara. Tóile zetará asé ítararé loiyóre añárattú mumikká theliyóre ham gorí zon foribó, ar honó rasta nái. Te ei hísabe aññí hoitám saidde ki bóli hoilé, añárar ze mastor ókkol asé, ze moulovi sáb ókkol asé, ze elóm no táile hélom asé hoi dabi gorédde siyasotdan ókkol asé, gurufór mazé kisím kisímor dasse hotábattára ókkol hoiyóre dasse eçé, mani koumoré buz dedde manúic ókkol asé, ín beggúnottú añárattú ekkán hotá sinta gorón foribó de ki bóli hoilé, añárar monzil ekkán, añárar moksód ekkán. Añára ze ze duror mazé así, duror mazé tákiyóre añára ek hotár mazé aái faron foribó. Ar endilla duniyar mazé ze activist ókkole ham gorér, ze siyasotdan ókkol asé, safarati ham zetará gorér, duraduri zetará gorér, ítarattú hámaha jinis yián buzí faron foribó. Uggúa koumor dasse asól cókti óilde juwan ókkol. Añárar ei juwan ode cabab ókkole añárattú muúntu buzáiyore aní faron foribó. Ar añárattú ze uggúa niki zorurot óiye kiyadot, leadership or mazé añárattú juwan fuain ókkolore, noiya talim yafta manúic ókkolore sóhi malumator uore, sóhi kéyalator uore, sóhi nozoriyar uore koumolla decólla añárattú basiyore toiyar gorí faron foribó. Ín mehénnot sára ói no fare, tóile ín mehénnot goríyore añárattú dasse juwan tobkare dasse añárar ei nosolor joddo johodor mazé muúntu anon foribó. Ar ei hísabe dasse añára to ehón ham baçai hísabe aññí buzí de aññí sára onekkiyá no buzé, endilla mone goríyore dasse ezzon ar ezzonor tahátor mazé ham goríbolla toiyar nái, ezzon ar ezzon miliyore ham goríbolla toiyar nái. Añára zedúkku niki Rohingya koumor zeheni kuwot zibá niki asé, siyasi kuwot zibá niki asé, enkelabi kuwot asé, ín añára ek goríyore dasse bhumika gorí zaibolla bóli añára toiyar nái. Te yián óilde ki añárar boro komzuri, yián óilde boro hosuri. Te etolla báiyain ókkol, añárattú ze ham gorá foredde óile, Añárattú Allar waste kurbani di fara foribó. Añárattú ódode ham goríbolla buli, añárattú gaid hísabe ódode Allah adde Allar Rosul hoiyé de hísabe gorí zon foribó. Te Allah adde Allar Rosul hoiyé de ki buli hoilé, tuáñra báiyain de duwar bútore zodi fasad óile, honó ekkán zodi problem óile, honó ekkán nattefaki óile, onora taráre cúndor gorí buzái diyóre daste ek gorí diyo, en hoór Allaye. Te tolla ehón añára to beca beci nattefak dehá zar, kiyaditor uore, hamor torika karor uore, sintadárar uore. Te ei hísabe añárattú daste ehón zehen mile de manúic ókkol zetará niki asé, sóc fikir mile de manúic ókkol zetará niki asé, ek hotár uore biccác gore de ze manúic ókkol asé, itaráttú mili zuli ore daste hámaha Rohingya koumor aksoriyotor zehenore sóhi goríyore, añárattú añárar joddojohod, añárar daste enkelab, añárar daste hátiyaror ziba self defense asé, ibare mumikká theliyore gorí zon foribó, yián sára ar honó rasta nái. Te etolla buli báiyain ókkol, añárattú to beca beci hotábattára yar age hoó giyé Ettefak Ettehador uore, Ettefak Ettehador hotá bekkúne nam dóre, kintu goittó honikka goríbolla buli toiyar no. Alhamdulillah, summa alhamdulillah, ehón daste Allar rahmote añárar ze Rohingyar mamalan, issue gán international level or maze beci highlight óiye, international level or maze daste beca beci añárar hotábattára soler. Toi ei obostár maze zodi añára inore suzug subidare estemal gorí no faille, añárare Allaye mouka farahem goijjé de inore zodi añára estemal gorí no faille, añára kengori ham gorí zaiyum? Añárattú ham goittó muckil ói zaibói. Te etolla decór bútore zetará ground ot táki ham gore, itará endilla ground ot táki ham gorí fare fán, aró mozbutir sáte gorí fare fán, aró zorurot fura ói fare fán. Endilla baáre beca beci safaroti line or maze, international line or maze mozbutir sáte ham gorá foribó. Inot fare de kiyólla buli hoile, ehón añárar manúic ókkol alhamdulillah, Bormar 135 zatir bútore añárar zati ek nombor ot óiye, zetará gura duniyar aksor dec ókkolor maze foóñsi giyé goi. Aksor decor maze foóñsi baade ítara éçe daste azadana tor uore nizor koumor hotá hoibálla, ham goríbálla rasta ókkol bair ói aicce de endilla asé. Te ei mouka yiánor gonimot buzíyore añárattú daste estemal goríbálla buli faisala gorí fara foribó. Te añárattú zetukkún foijjonto ground or kuwot adde bairor kuwot milaiyóre, uggwá sóhi kiyadot adde Rohingya koumor ettefak ettehad gorí zetukkún añára ham no goijjum, etukkún añára muckilor maze táikkum. Etolla añára zar zar kiyala tete rakíyore ettefak ettehador sáte hamore gorí zaibálla faisala ai fara foribó. Toi báiyain ókkol, iín tái hámica onorare boyan gorí raikké de asé, yiánor ekkán etla diyóre abar dubara mokarrara tor uore hon foredde kiyólla buli hoile, ehón daste añárar uore solodde halote házerar maze ar honó rasta nái. Añárattú daste bekkún boiyóre, añárattú bekkún sinta goríyore, bekkún mocuwara goríyore, añárar ze báiyain ókkol no buzír ítarare buzáiyore, barbar buzáibolla cesta gorá foribó. Endilla uggwá daste alomi tor uore Rohingya activist ókkolor uggwá daste boithokor dorhar asé. Endilla boithok ibár maze face to face solla mocuwara goríyore zodi añárar ainda laiha amol ziyó asé mustakbelor, ibáre zodi añára toiyar gorí fari de óile, ar inore amol goríbolla buli añárattú lume nerame sóhi manúicore sóhi zaga diyóre estemal goríle, Allaye añárare mouka faraham goijjé de international level or ze ekkán suzug subida asé, yiánore hásil gorí, añára Rohingya koumottú zorurot óiye de hár jinisore añára muhaiya gorí faijjum. Añára zeén joddojohod gorír, yiánore daste duniyai kobul gorí fán añára buzái diyóre faijjum. Te etolla buli daste dilore kucada goríyore añára daste faisalar maze foóñsiyore, Rohingya koumor hamore daste gorí zaibálla buli, Rohingya koum bahaisiyot koum hísabe, unity in diversity hoóde daste kisim kisimor toforaka héyalator maze, in bekkúnor bútore daste ettefak ói fara hoóde policy ibár uore añára daste hamore gorí zon foribó. E hotá hoile añár hotá céc gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Onor bái Muhiuddin, Amerikattú.